Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 1 of The Gifted Graduation. I am officially halfway through the Gifted series as a whole, but I have finished the actual The Gifted series. I don't know why I make sentences so confusing for myself, but it seems to be a habit I really have. On to The Gifted Graduation now. I don't know what to expect from this series or this sequel. There's a different actor in the thumbnail for episode 1. I'm low-key worried that our faves or our characters that we've gotten used to won't be as prominent in this series, but it's probably just different characters introduced, so I'm probably worrying over nothing. I'm wondering how much time has passed because it's the Gifted Graduation. Has a couple of years passed since the events of the Gifted? They're graduating now. Like, will anything have changed since the last series in that span of time, if there even is a span of time? I don't know, but I'm interested. The final few episodes of The Gifted were absolutely incredible. I did love the episode by episode character episodes they did, but I really think the show came into its own in that final few episodes. Like, from Waves episodes onwards, I think was my favourite portion of the show. I love plot twists, like I love watching those kind of shows, like How to Get Away with Murder, which we also do on the channel. Like, that's just a show filled with plot twists and I loved having my mind blown like that every single time. And The Gifted really did that for me. I was so shocked at every turn of events in those final few episodes. Miss Ladder had me through a loop. I was shocked to think that she was working for the director, but then even more shocked to find out Bang had coerced her to do all that stuff. This show is incredible and I hope the sequel is just as good, if not better, or I hope it's at least good. Like, I don't, even if it's worse than the first series, I hope it's still good and that there's a worthy payoff for the end of this. But I haven't started it yet, so I can't give any predictions on anything that I think will happen because I've got no damn idea. But I'm excited to see the different colouring because it looks like there's a more like sepia tone to this season based on that one thumbnail that I have seen. The colouring looks completely different, so I wonder why they've decided to do that. It's so unimportant. I don't know why I'm talking about it, but yeah. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy. Let's get into episode 1 of The Gifted Graduation. Ah, this is the guy from the thumbnail. What is going on here? ถ้าตอนนี้ฉันมีแหวนนะฉันจะขอเธอแต่งงาน Why do you have it tied to a chair? It's Tay-Tawan. Tong-Tawan, as his vice versa cameo called him. พร้อมแล้วใช่ไหม This is awful. ขอให้นี่ไม่ใช่จุดจบของเรานะ That's the girl you supposedly love. Why are you grinning at her screaming out in pain? มันคือจุดเริ่มต้น When is that set? That said this is the beginning. So does that mean that was like the beginning of all The Gifted? ว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดความเป็นเลิศทางวิชาการซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันคือความไม่เท่าเทียมแต่สำหรับผมความไม่เท่าเทียมคือการที่เราเกิดมาเป็นยังไงเราก็ต้องอยู่และตายไปอย่างนั้นให้เราได้ฝ่าฟันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่ความไม่เท่าเทียมหรอกครับ It is. บัดดี้เราชื่อไทม์นะ นี่เธอแนมตัวหน้าเสาธงแล้วอะ คือจริงๆเราจะถามว่าเธอชื่ออะไร เกสเราชื่อเกส Time, Grace. ฝั่งซ้ายปิงฝั่งขวา Oh, the scary guy who's gonna be in Never Let Me Go, which I'm so excited for. พี่คือสารวัตรนักเรียนนะครับวันนี้เป็นวันเปิดเทอมฝ่ายปกครองส่งพวกพี่เนี่ยให้มาดูแลเครื่องแต่งกายของน้องๆนะครับ I used to hate that. Isn't that such a weird thing? Like, they've got student inspectors, so it feels less weird, but my school used to have the teachers do it. And there was something that felt so creepy about it, like a teacher, a male teacher or whatever, coming round, looking you up and down, like, with your skirt on or whatever. Like, I just always felt really icky whenever they'd have uniform checks. ไม่ได้มีอะไรมากขอแค่เรียบร้อยก็พอห้ามทำสี ห้ามเซ็ต
แล้วก็ห้ามดัด What if that's her natural hair? ผมหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ เฮ้ย Don't touch people's hair. Hello? How's that gonna tell you whether it's natural or not? ช่างมันเถอะไอ้เติร์ดนี่เด็กห้องหนึ่งนะมึงอย่าเวอร์นั่นเลย Third time. งั้นไป Grace. คุยกับฝ่ายปกครองอย่างนี้แล้วกัน What, her natural hair? God, my hair never looks tidy. I would have not lasted a day in this school. นี่มันลิปบาล์มนะพี่ เอาไว้บำรุงริมฝีปาก ไม่น่าจะผิดกฎระเบียบนะ ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย แค่เห็นว่ามันน่าใช้ดี You gotta respect the sponsorships. คุณไม่มีสิทธิ์ติดเข็มนี้นะครับ ผมไม่ได้ติด ผมเก็บได้เฉย เก็บก็ไม่ได้ เพราะกฎระบุไว้ว่า คนที่จะมีเข็มนี้เนี่ย ต้องเป็นเด็กกิฟต์เท่านั้น Is he part of the gifted? I didn't see his badge. ในเมื่อคลาสกิฟต์เนี่ยเขาไม่ได้มีมาปีหนึ่งแล้ว Oh. ว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่มีหรอกเว้ยไอสารวัตรนักเรียนอะไรเนี่ยแล้วครูปกครองคนใหม่ดิแม่งตั้งพวกแม่งขึ้นมา ๆโรงเรียนไม่มีคลาสกิฟต์แล้วอะคือยังไง ที่แล้วอะมีเด็กกลุ่มหนึ่งต่อต้านคลาสกิฟต์ Right, โรงเรียน okay. วุ่นวายไปหมด จนกระทรวงอะต้องสั่งยกเลิกคลาสกิฟต์ปีการศึกษา 61 And where are they now? ก็ไอ้พวกปวดโรงเรียนอะก็เด็กกิฟต์เนี่ยแหละ So they succeeded, but how did they succeed? The ministry looked like they were gonna pound more money into it. Oh? Jack and Joe! He's had a buzz cut. ถ้าคุณจะมาสั่งให้ผมทำอะไรที่มันไม่สมควร คนที่นี่ก็จะรู้ทำทุกอย่างเพื่อจะระงับมันอย่างแน่นอน ออกมาป่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละครับ ไม่เห็นเราจะต้องกลัวเลย แล้วท่านจะปล่อยให้มันจบง่ายๆแบบนี้เหรอครับ Why did it end? เด็กก็ต่อต้านคุณ You didn't care about that before. คลาสกิฟจะไม่มีวันกลับมา ในช่วงเวลาแบบนี้อย่างแน่นอน ผมหมดธุระกับผอ.สุพจน์แล้ว ท่านครับ รบกวนให้ท่านพิจารณาใหม่เถอะ It's nice to see the director getting shunned though. กูไม่โอเคอ่ะที่กูมาเรียนที่เนี่ยก็เพราะว่าอยากเข้าคลาสกิฟต์นะเว้ยแถมโรงเรียนก็ปิดข่าวเงียบซะด้วยอ่ะ Was that guy in Bad Buddy? Him. I really recognise him. I have to look, it's gonna drive me insane. I think he was Pat's friend, well, the high school friend, but I can vividly picture him in the final episode at the reunion party, like sitting with Pat. Pat's friend. Oh my god, look at Pat's dad there. Jeez, he used to have long hair. Oh, it's him. Yeah. That's how, yeah, episodes 2, 4 and 12. To give to... Yes. It's him. Ministry accepts demand to reduce school time, did that say? So their school hours are shorter too. Are they actually succeeding in making movements? Student Move อะไรวะทาม กูว่าเราควรใช้เว็บนี้ส่งเสียงของพวกเราให้ผู้ใหญ่รู้เว้ยว่าพวกเราได้คลาสกิฟต์ It sounds to me like the ministry really listened to what the gifted students said, but we haven't seen any of that, like, progress being made. So I'm just left with all this confusion. อยากจะไปให้ถึงความฝันของตัวเองกันใช่ไหมใช่ว่าคลาสกิฟต์เนี่ยคือเป้าหมายของผมมีสิทธิ์จะเรียกร้องคืนมาไหมพวกเรามีสิทธิ์ไหม But the gifted students clearly protested against it for a reason. How does that not cross your mind? It was the students that wanted it to go, so they know firsthand how bad it was. They worked so hard to get rid of it, and now they've got this new generation reversing it. มึงคิดว่าคลาสกิฟต์มันใช้ผลสอบวัดได้เหรอ ปีก่อนๆเด็กที่เรียนลำดับต้นๆยังสอบไม่ติดเลย แต่ปีที่แล้วเสือกมีเด็กห้อง8สอบติด ผู้ใหญ่เขาเป็นคนตัดสินใจกันเอง โดยไม่ได้ถามความสมัครใจเด็กอย่างพวกเราสักคำ Yeah, kids like you, but the other kids were the ones that wanted it, mate. ทำตัวมีปัญหานะไปยืดผมมาให้ตรงซะ คราวหน้าน่ะครูไม่ได้ตัดแค่คะแนนแน่ หนูไม่ได้ดัดค่ะ นี่ผมธรรมชาติของหนู You can tell it very clearly isn't her natural hair, to be ว่า fair. เด็กคลาสกิฟต์ได้รับข้อยกเว้นเรื่องทรงผมกับการแต่งกายใช่ไหมคะ Neat. งั้นถ้าเกิดเพื่อนหนูเรียกร้องคลาสกิฟต์กลับมาได้ ถ้าเกิดว่าหนูสอบติดได้เป็นเด็กกิฟต์ขึ้นมา
ไม่ใช่หัวครูใช่ไหมคะ You want to be part of the gifted purely so you can wear your hair however you want. กิฟต์จะแฮกทั้งคอมแล้วก็มือถือทั้งโรงเรียนอ่ะพอก็เลยจัดซิงเกิลเกตเวย์ทีนี้จะได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น อะไรวะ Oh, they blocked the website. Well, that doesn't seem very pro-change, does it? เด็กโรงเรียนเราก็ลงชื่อกันไม่ได้ดิ ถ้ายอมแพ้ตอนนี้ มันก็ง่ายไปดิ I have no idea what she is saying with that. ทำไมเธอทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย ครูโรงเรียนเก่าบอกว่าฉันเป็นเป็ดอะทำได้หลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นสักอย่าง Like a duck. คอมฝ่ายปกครองมีข้อมูลนักเรียนทุกคน ไหนๆเราก็เข้ามาแล้ว Sign it with every student. แล้วไปปั่นยอดลงทะเบียนเลยอะ ยังไงมันก็โกงอะดิ แล้วไงอะอยากชนะไหมล่ะ I'm not rooting for them. I want to know where our old gifted people are at now, though. Like, have they already graduated? Because they're talking about them. But Jack and Joe are still there. It's confusing because they are talking about them as if they don't go there anymore. โอเค ก็ได้ แต่ถ้าห้ามไม่มีคนรู้เรื่องนี้เด็ดขาดนะ น่ะฉันไม่โง่ไปบอกคนอื่นหรอก เกรซน้ำพวกสารวัตรนักเรียนหรือเปล่า Oh shit. Don't let that guy catch you. Time. ฉันว่าใช่แน่ๆเลยอะ Time and Tay. I'm thinking of Kim Porsche now. What was his name? Turd. เอางี้นะทามเธอออกไปล่อพวกมันก่อน เดี๋ยวฉันขอเวลาแป๊บนึง โดนจับเรื่องออกจากหอพักตอนกลางคืนอะโทษน้อยก็โดนจับว่ามาขโมยข้อมูลในห้องปกครองไหมล่ะ เดี๋ยวเราเสี่ยงเอาโทษหน่อยเอง Second time he's protected her this episode. เฮ้ย She just stood there waiting for them to catch her and then started running. Oh no, he has a sixth sense. It's a shame it's not Miss Ladder's office because she had 2 doors. เฮ้ยอะไรวะ Oh my god. Can't believe he actually opened it to check. พวกแกคิดว่าไอ้ที่เด็กม .4 มารณรงค์เรื่องคลาสกิฟต์กันอะจะส่งผลอะไรปะ ไม่รู้ดิ คงต้องดูไปก่อน เรื่องนี้เด็กห้อง 8 ไม่ส่งข่าวมาเลยเหรอ Wait, that's Claire Pinamon, isn't it? วันนี้เราแยกย้ายกันก่อนนะ เพราะตัวตลกไม่อยู่อะเราซ่อนตัวลำบากไป The clown. They talk about Bang and as the clown and Class 8 kid. เมื่อกี้ในห้องปกครองอะมึงเหรอ มึงเข้าไปทำอะไร ผมก็แค่อยากให้ทุกคนได้ลงชื่ออะผมอยากให้มีคลาสกิฟต์อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสทำตามความฝันตัวเอง เติร์ดเจอใครไหมวะ ไม่มีอะไร ไปเถอะ Like him a little bit more after that. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูดารินวัฒนาสินนะคะ ครูจะเข้ามาเป็นฝ่ายวิชาการคนใหม่ค่ะ ปีนี้โรงเรียนของเราจะกลับมามีคลาสกิฟต์อีกครั้งค่ะ Woo. ที่พลาดโอกาสคัดเลือกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เราจะคัดเลือกเด็กกิฟต์จากทั้ง 2 ชั้นปี Now they're interested. หลังจากพักไป1 ปีเต็มๆ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะกลับมาทำงานแล้วสินะ Where have you been, Mr. Palm? Why do you look like that? ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไง ผมอยากให้คุณลืมความผิดพลาดทั้งหมดไปซะ แล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในปีการศึกษานี้นะ Student move อะไม่มีความสำคัญอะไรหรอก Oh, what? That's แต่ความ literally จริง what ก็ got คือ it back. ทางกระทรวงเนี่ย Oh, you're such a liar. ครูดารินคะ ท่านรัฐมนตรีส่งของขวัญมาให้ค่ะ Where's that vial? It didn't look like blood to me. It looked too light and watery to be blood. But I don't know if that's just poor prop work. If she's trying to get people to drink blood, that is so messed up. ดีว่าดิฉันมีชาดีๆอยู่ ก็เลยอยากจะชงให้ท่านดื่มนะคะ ถือว่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัวเนื่องในโอกาสที่ดิฉันมาทำงานวันแรกนะคะ ผมว่าคุณไม่ได้จะมาพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้หรอกพิเชษฐ์ส่งคุณมาทำอะไรบางอย่าง ที่แม้แต่ผมเองก็รู้ไม่ได้มากกว่า ธรรมดาอย่างดิฉันจะเอาอะไรมาสู้กับศักยภาพของท่านล่ะคะยินดีแลกชาติตระกูลของดิฉัน What is your lineage? ผมแพ้ชาบางจำพวกนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า ควรจะดื่มชาของคุณหรือเปล่า ผมไม่อยากให้คุณเสียน้ำใจนะครับ This whole interaction is so passive aggressive.
เข้ามาได้ ไม่มีใครอยู่ เราก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง He can still use his potential then. ทางที่ยิ่งใหญ่ของกูเนี่ย มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งจริงเรามึงไหลอ่ะ เช็ดก่อนไหม Doesn't come without his drawback. แผนเก่าที่เราเคยคุยกันไว้อะ เราต้องกลับมาทำตามแผนเดิม It's a new jacket. แล้วนี่เด็กห้อง8ไม่มาพร้อมกันเหรอ กูอยู่นี่แล้ว มึงถามหาคนอื่นทำไมวะ They joined at the hip now. อาวุธสำคัญที่เราจะจัดการกับผอได้ Oh no. What is that? Is that the same thing that played at the start of the episode? นี่มันเด็กรณรงค์เรื่องคลาสกิฟต์นี่ มาทำอะไรที่เนี่ยได้ยินเสียงที่เราเปิดงั้นเหรอ So he is part of the gifted. คุณเคยได้ยินใช่ไหม ที่เขาพูดกันว่าเวลาจะอยู่ข้างเรา ผมรู้มันอาจจะนานไปหน่อย แต่เวลา And on her ก็ it's นำพวกเรามา different. เจออีกครั้งผมกลับมาแล้ว Woo! นายเป็นเด็กกิฟต์เหรอ Look how open his shirt is. เซลล์กิฟต์ในสมองนายถูกกระตุ้นแล้ว ดังนั้นนายต้องให้พวกเราช่วยฝึกให้ So they basically like still running the program but within themselves. ฝึกให้ ถ้าเกิดไฟไหม้จริงๆ เนี่ย ทางกระทรวงไม่ยอมให้เอาคลาสกิฟต์กลับมาแน่ นี่พี่จะทำอะไรกันแน่ ผมรู้เรื่องวุ่นวายที่พี่ทำเมื่อปีที่แล้วแล้วนะ และนี่พี่กำลังจะทำมันอีกครั้งใช่ปะ They're setting things on fire. If there's fire, the gifted program can't proceed. How does that work? I love how even though the gifted class call him the class 8 kid, they still like clearly look up to Bang as their leader in a way. They made that massive entrance for Bang at the end there. I'm not gonna lie, until it showed Nanon speaking in the like overlay of it, I thought it was turd. I thought it was turd coming in to interrupt all the proceedings. One word for this episode, confused. I don't really know what's going on. It's interesting how they've started off this season because it's not really making sense to me. I might just be stupid or thinking too much into it, but I don't get it because the ministry seemed like they were going to put so much more money into the gifted program at the end of the series. It looked like the director won, but then this episode has seen like the director is at a loss. The ministry hates him and doesn't want him to have anything to do with it, and they got rid of the gifted program. So I'm just confused about what happened there. I hope they reveal what happened next episode or very soon in the season, because otherwise I think I'm gonna, as I've started off the season so confused, I'm worried that I'm gonna continue on just feeling confused over that piece of information. So it is the same school. The gifted students are still students there. I wonder why they took so long to come into the episode. Like, they literally didn't come in until part 4. What were they doing while the rest of the school was campaigning to bring back the program? You'd think they'd say no because they did all this horrible stuff and expose the program. But then they've got this tape which is going to take down the director, but it's a noise which has now activated Time's powers. And is that the same noise that was playing in the very beginning when it had Tata-Wan and the guy from the sponsorship ad doing it to that girl? Like, was that to awaken her powers or remove her powers? What was that? It's, yeah, a lot of people have said that season 2 has more plot twists. I've just started off utterly confused, so it's going to be a great one for me because I just feel like I can't get a grasp of anything that's happening right now. So the plot twists that come my way this season are going to be absolutely twisting my head around because I just don't understand. It looks like there'll be more gifted students than ever then, because they've got a missed year doing it too, doing the placement test, so there'll probably be like 20-ish students, 10 from each year. And there's this whole stuff going on with the director, like this new head has been brought in, been tasked not only with, you know, running the school, but also taking down Director Supot. What was it that she put in his tea? So many questions. So
little time to answer them. But I hope some of them get answered for me quick. But it was nice. I feel like the twins had more screen time in this episode than they did throughout the whole of the first series. So that was nice for them. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 1 of The Gifted Graduation. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 2. Bye!